perhatikan batuk pilek, lagi musim batuk nih, perhatikan ya. Lakukan cara pemijatan ini ya. Lihat, ini tulang leher ya, dipangkal, lihat seperti ini. Nah, pakai minyak ya. Pelan-pelan seperti ini, terus balikat ya. Lihat. Nah, sampai ke bawah nih ya. Dari atas, perhatikan sampai ke bawah, terus bagian sininya. Ah, seperti ini ya. Kanan kiri ya, lakukan kanan kiri. Nah, terus lihat, perhatikan. Nih, ditekan, putar ya. Ah, terus ini. Ah, seperti ini. Ya. Nah, terus urat ini. Lihat, urat ketek nih. Dicubit-cubit seperti ini. Ya. Batuk akan reda, pilek akan reda. Insya Allah lakukan senyaman mungkin ya. Semoga bermanfaat.